tabwera pano chifukwa cha nkhani imodzi. Titakulankhula zambiri koma nkhani imene yatibweretsa pano ndi imodzi. Nkhani yake ndi ya njala. Njala ndi chimene chatibweretsa pano. Aparamount mwalankhula nkhani ya chakudya. Honorable Chomanika mwalankhula nkhani ya chakudya. Aliyense mwalankhula nkhani ya chakudya. Mukampeza munthu akudya simungazi kuti madyedwe awa ndi a DPP kapena akongezi simungaziwo. Munthu akamadya madyedwe awa ndi a mpingo wakuti simungaziwe. Madyedwe alibe mpingo, madyedwe alibe chipani, madyedwe alibe mtundu. Nkuona njala simasata chipani, simasata mtundu, simasata mpingo. Therefore tikamagawa chimanga osamakondera aliyense amene ayenera kulandira alandire. Aliyense oyenera kuti alandire alandire. Ndikulankhula izi chifukwa choti nakuti dziko lapansi Satana akati akhale Satana umadabwanso kuti wafika apa. Bali anthu ena chifukwa cha ndale sakufuna kuti anthu wawo azilandira chimanga. Chifukwa akufuna aziti mwaliona bomali zili kupasani chakudya. Mcholinga choti pa chizungu timoti akhale ndi political mileage. Kumene kundikupha, kumene kundikuipa mtima. Munthu ukakhala mulonda nyumba yonse yako. Ukakhala mulonda nyumba si ndani? Si yako. Mwini wake akamabwera ukayima pakhomo kuti asalowe yako yathapo. Aliyense amene ali mdindo a president ine ma MP nduna anthu onsewa tikwayang'anirawa mwini wake ni Mulungu, ifeyo ndi alonda. Ndiyeno zochita zathu ndakhumudwa madera ena kupita ukupeza wandale wakumene koko akutuma anthu akabwera vice president wo mwawowoze. Anthu wowoze koma inu ine kundiwowoze ngati ngadandaule ninganyenyeke. Iya ndili mwana ndawowozedwa ndikutopa. Tili ana timawowozedwa ngekuwowoza kulibe kansa. Chimanga chabwera apa our World Food Program mogwirizana ndi our World Vision kubwera kuno abwerera njala. Tiyathokoze Madam Donyo Bwana Charles Chimombo World Vision mukugwira ntchito ya Ambuye, mukugwira ntchito ya bwino. Chimanga ichi nchoti anthu adye. Komanso ndilankhule nkhani ina imenenso ili yoyipa. DC makasoni muli anthu ena ake sindikudziwa kuti angabadwa bwanji. Pofuna kulemba akulemba anthu ena ofunikira osafunikira kulandira ndukasiya ofunikira kulandira pa zituko zawo. Komanso ndinalankhula kwina kwati kuti amene amata manambalawa sana ende bwino tilepe chonchi manambalawa iwo mimba Mulungu akuta. Anzawo apazuzawo ali ndi njala. Ndiye Bwana DC make sure kuti anyamatanu azichita zinthu mwachilungamo. Azichita zinthu mwachilungamo. Musamakwanisidwe chinkhala choti makuti tapereka chimanga lero. Mukatipereka sichimangosungira makuti angatalandira amachidya ati kutha. Lero mwapereka matumba 900 titero. Mungu amawafuta alipo pia. Anandibwata. Ndiye tize certificate program kuti anthu awa alandire chakudya. Ifenso amene tikulandira tiyeni tikhale anthu odziwa kuti tili kunthawi yovuta. Osati munthu kuti ndachilandiratu nsima ino weka kudya tukakula malaya yolandiratu yolandira.
Manga makomera bakuja tulandira hivi. Tiye mene mtu aina kugera mubwiro. Ana aliye macheza kizanga Charles Kimombo. Bokumbu sana kuti mwana wina hali school anauzwa kuna kuti ajambule za kudya zimene wadya zuo. Iye sanadi anangolema kuti sinadi. Mwaseka kifua yakabidwa mhani pano chili tonchi. Koma mwana yo mukana muona ndiko pelake rofinadi ndumuona mena kuonekera. Ibena machisoni. Kifua iyeyo polema kuti sinadi. Sama alemba kuti asekesa afunzisi amalemba kuchokera pasipantima. Sana nani mwani? Sanadi. Ngati mwana yo sanadi mklasi mwenda bwino? Hai. Ngati mwana sanadi mklasi simuyenda bwino. Pakali pano mbawayi muno palibe ndi chimozi chomwe chimene chichofunika kuposa funso kwa wina ninzache loti wadya. Pakali pano pa agenda yayikulu imene aliyesa mlenda wenzake wadya. Amene andikaga chepeo agawira anzawo. Osakuti ile ndadya yosunadi iyayi chibwera kaboma udya. Udya. Ife afumu nguzwa bwino kuti culturally mmene timakhalira ifeyo monga pa mwambo wathu timagawana. Mwambo umene ujawo usasiyike tizigawana. Pomaliza afumu ndikuthokozeni chifukwa cha mawu anu anzeru tamva. Komanso bwana DC ndikuthokozeni bwana Pepo WFP chingawe sa World Vision sipena kule koma ndikuthokozeni. Tili kuno for one reason, njala. Andi tipange zomwezo kuti njala anthu asayimve kupweteka. Njala anthu asayimve kupweteka. Olemba mulembe mwachilungamo. Ngati osalimba mwachilungamo DC amene asakulemba za chilungamo athamangisidwe. Chifukwa siku nokukhala anthu maofesi amene zochitika zawo anguziyang'anira iwo anthu akuvutika. Anthu awa ngati ndi Mulungu tonse ndife alonda tiagwirire ntchito bwino. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Pa nthawi ino tikhala ndi mwambo woyimira pa center yathu pano tikhala ndi mayina awa: Julio Alichi, Master Basilio, Janet Black, Melise Chipula, Swema Chabwera. Ma beneficiaries amenewa olemekezeka Vice President tikhala ndi mwambo woti mupereke kwa mabanja amene wakuimbira mabanja onse anchikwawa muno. Ndiye anthu amene tiaperekeze a Vice President ndi aja anthu onse amene tapanga ma speech kuonjezeraponso a World Vision. Tipange moteromo ma beneficiaries athu. Zikomo kwambiri. na Vice President chakuja tu kumasa na wengine wina aliyesea lidikadi imene tutipanga scan ya verification first kingango tichimanga akasisi anyakadira lino kutanuka kana kadi yawe yabagidwa scan using njira timagawira chakuja ngati World Vision imene machedwa last mile mobile solution ndiye awawa kadi yawe yavomera kuti ndi bona fide beneficiary abwera pa warehouse yathu imene tikupempha kuti mutiperekere chakudya kwa iwo zikumuombera basi. Majabo. So the amene kadi yao ya pomela through scanning kudiwa ni bona fide
special tikupemphani kuti mai yandikirani zikomo kwambiri mai wasu ndi zikomo kwambiri tadi bang kita hanya menerima ya? Apa? Tanya boleh. Iru aku kira aku. Ya. Households, 677 households are female-headed households. The difference in the male-headed households. Zikomo kwambiri tipitiriza kugawa chakudyachi. Ena's best. Pamenepa kutenga chithunzi cha foto ya programu yathu ya pano pa Chikwawa Primary School imene mwambo wathu ukuyendera pano pa Chikwawa Primary School.